bersama kembali masih di Senang Segan Sasak. Terima kasih, Supriya. Baik, pahala ni, nah. Untuk Pira te ngiring? Pira te tundang makan sate? Sudah, sudah. Makan subuh. Tumben milu. Duit jam pira ndeq? Ndeq. Sewele ne. Sewele. Irna. Irna. Hanya sakit. Oh. Oke, baik, Ibu demikian satu bersama dari Rama di kesempatan kali ini sesuai instruksi dari salah satu keluarga besar yang punya gawe. Jadi kita break dulu sejenak dan kita jumpa lagi di segmen berikutnya. Terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Ayo kita pulang. Lagi jalan. Her. Her. Apa muni sampai press? Ini, apa dia keyboard ini lengket. Piran mulai? Baru. Piran. Tombol apa lengketnya? Ya, lagi di anu nih, Afrika Selatan. Oke, saya baca komen dulu. Tadi ndak bisa lihat HP, terlalu panas. Siapa penyanyi di dalam? Sorry, tidak bisa kita shot tadi sampai enggak. Lokasi ada. Lokasi di Afrika Selatan ini. Di Tangar, Wakan, Lombok Timur. Hadir di sini Bang Rul, makasih Buyung Agus. Hadir Bang. Ramdhani Ong, waalaikumsalam. Makasih Bang. Instalasi apa ini? Sayang audionya kurang salah. Ya, audionya kita pakai HP nih. Ndak bisa keluar suara yang bagus kalau lewat HP, kecuali kalau dari mixer. Live-nya pakai HP. Nanti yang bagusnya adalah hasil apa namanya, uploadan ya. Kalau live streaming, kalau berjalan gini sulit kayaknya menghasilkan audio yang bagus. Sampai jam berapa ini? Biasa sampai maghrib udah selesai. Shot penyanyinya. Hai Aini. Iya, komen tadi aja ini. Kos nyimak Haji Anang Bengkel. Siang Merajan panas banget. Betul, ini siang-siang ini. Jam 2 Merajan di sini. Waalaikumsalam Bang Muhtar. Lalu Remuh Kuta Lombok hadir. Makasih Bang. Putri Cantika belum makan siang, belum kayaknya, kurang tahu saya. Belum kayaknya. Saya baru datang juga ini sesi 2. Saya sudah, apa namanya, sudah pas nyampe itu baru mulai ngidupin alatnya. Bres ongkat baru. Bres ongkat lengan julu. Beli, yo apa? Muni beli longkar nih baru. Lengan julu, lengan tengahan. Akan bilo lalo bres. Den, karena panas lalo dia. Hah? Suele berarti ya, Bi, dah. Oh. Uiq mele kan deh, demi saq leq dia, demi saq milu uiq. Aneh, aneh konser nana. Oh. Hah? Taun ndeq beres baru beli ongkan. Moga lancar ya Bang sampai selesai, amin. Moga lancar. Astaga, Pak Kades, mari, mari. Baru datang endah itu nih. Live nih laguq kediq sinyal nih. Nanti nyongkolan live, insya Allah kalau bagus sinyal. Soalnya nyongkolannya ke Sekaroh katanya ini. Nah, ke Afrika Selatan. Aku siwaq. Anu, jok belok kanan aja deh. Ini rurung pelasak sepelang tuh. Lokasi di Tangar, Lombok Timur. Ini bersama bos idola ini. Idola apa? Anak buah idola. Ya, anak buah. Oh, perwakilan bos idola. Tangan bos, tangan kanan bos. Nggih. Oh, searah tangan kiri mana aja? Kan kiri, kiri kanan lain itu kan. Aneh. Balik dulu. Dia balik dulu bareng. Ya. Ah, tambah ke sini. Belum asar, tinggal beberapa menit asar. Nih, banyak kuda-kudanya ini. Dua, empat, enam. Balu. Ada empat pasang kuda ini. Sepertinya nyongkolan pakai kuda-kudaan ya nantinya. Nggih, nggih. Angkane bedane tu. Oh, ada yang dikhitan. Ini Pak dokternya ini. Ada yang dikhitan ternyata, makanya dia merajian ini. Nanti nyongkolannya ke Sekaroh. Ini kok siwaq. Masa duluan asar di Lombok Barat? Kalau nggak salah jam 3 lebih sekian di asar. Ini masih jam 2.50-an. Sudah satu abad nggak lihat Irama. Oh, ini kan ini. Bersama dancer andalan. Wih. Ini dancer andalan lain. Anu, wah laku aja. Wah laku. Wah laku. Kuki angka. Kodeq masih jual. Bagus, bagus. Nah, bagus. Nah, araq tompok kaca. Op, op, op. Bahaya nih, Cak. Bahaya deh, Jok. Bahaya. Pelang, pelang ya. Beda gunting nah. Ini stop ya. Ada situ bekelur. Wah, ndeq kita, ndeq ke. Ndeq, ndeq, ndeq. Situ. Wah, kita. Wah, kita, wah. Itu baik, Pin. Iya. Iya, pasti ya. Iya, geser, Pin. Iya, geser, Jok. Wah, kita ya, wah. Araq mana saya ya, Ran? Oh, time off. Hai, hai. Anu kanduk baru tuh. Anu. Komen. Dapat iaran aini no nih, salahnya no. Ah, sere beda ruan aja dah. Nah. Beli dengan. Itu lah. Beli dengan. Sere apa ah? Iya mana? Ikat kau ni. Uah, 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 uah. Ya. Calon ni. Lo. Nih, bau taring, tau. Bau taring. Hah? Wah, udah balik, Bang. Dulu ah, tahun dia niat tu. Oh, ah. Rujak. Mendingan media sikit. Ai. Tahu di mana ni, dengan nasi dah mereka kembelan. Makan siang, guys. Janganlah. Oh, syuting ai ni. Nah, ni dah begajuh ni ya. Begajuh lima. Coba ni Ezra aja langsung tu menean. Masih lejah. Tumben live nih, live nih wah hadir. Jarang mana kena kan. Itu yang di kota live kan yang tak kota. Udah datang ya dua kali sana masuk. Kami berdua HP, salah. Memori milik boya itu memori mikro. Ada yang murah nih. Memori mikro. Kira aja. Habis dah mau dah. 100.000. Yang bekelur, aneh ini, ha. 32 giga. 64 araq yang saq merek-merek. Dia anu, salah sekali. Extreme Pro bagus. Bau 4K. 4K. Ya, iya, kan? SanDisk. SanDisk Extreme Pro. Apakah Aini kembali bersama Irama? Sementara. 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 Karena? Aku ganti enak-enak. Oh iya, Pak. Dia sakit. Sakit. Enak. Dia sedang melilik-lilik. Ini hari-hari terakhir juga ini yang satu ini. Aneh. Hah? Wah, udah balik. Bases peleng. Ndeq ni naraq ni. Panas, sugul dah. Bang Azam. Jangan nyelontak. Ini kelengkap ya, serana ni kelengkap. Bang Azam. Oi. Adeq besuh sudah. Bareh kelepuk itu lagi, bareh. Ya Allah. Oh iya, nyongkolan ke rumah mempelai wanita. Di Afrika Selatan kayaknya. Panas. Di anu, di apa namanya? Sekaroh. Ya, Sekaroh, Lingkuk Siwaq. Lingkuk Siwaq, Sekaroh. Sekaroh. Deket, deket selingkuh. Ya, bukan anu baru. Siwaq Lingkuk nu. Ya, bukan Afrika Selatan. Paling selatan, araq pantai, nenda tu pantai. Paling selatan dan paling apa ya? Ujung selatan timur Lombok Timur. Pantai itu. Serius? Keduk kontek pantai. Bagus nih, bagus. Oh, piun bagus. Laut lepas bagian dia. Hah? Laguq ndeq bau kita pantai karena tebing. Tebing. Araq pantai sekediq satu no. Di, iya, pantai. Pantai sekediq pasir putih no. Deket tebing, andar tebing no aku. Kan pantai anu, itu. Padat. Bekasi hadir. Apakah ini, wah, sinyal kurang bagus betul. Dia lalu datang ini sinyalnya. Enot lagi sakit. Assalamualaikum Bang Fauzi. Bukan Bang Fauzi ini. Oh, udah Bang Fauzi ini. Anu, ABS TV, Bang Erul. Asal Bapak Senang TV. Ketinggalan live soalnya baru buka HP lagi bantuin. Bang Fauzi. Oh, anu. Itu sapi mau dipotong, bukan sapi itu. Tapi anu, miniaturnya. Miniatur sapi. Isinya di dalam itu ada jajan-jajan, jajanan-jajanan khas Lombok. Seperti buras namanya, yang pakai anu itu, yang pakai beras itu. Dilapisi pakai daun, terus ada namanya pelemeng, cerorot, kerupuk. Banyak sekali. Nama saya Erul, bukan Fauzi. Fauzi ada di belakang itu. Namanya Bang Erul. Nih, ruak nah. No, aduh, hidup nih, Bang Cindy ini hidup. Nah, itu yang punya channel ABS TV Lombok, Bang Irul. Muhammad Khairul Husni. Jangan lupa ya, kalau ada yang mau booking, mau booking, promosi sedikit. Dengan jawab doang. Nah, hubungi, nah, itu lagi, hubungi lo. Ah, hubungi yang satu itu, dancer yang satu itu. Tinggal kita nunggu undangannya ini. Ah, nunggu undangan. Kita diundang. Foto berdua udah ada. Makan sate. Foto surat nikahnya udah ada, udah diposting. Tinggal nunggu undangan makan ares alias sate. Nunggu acaranya dulu. Lain, lain, dia lampa anu. Itu lah. Wih doang. Gerantung lain. Warna ni rama, gerantung. Hah? Asar. Asar, wah. Berhubung udah mau asar, salat dulu. 10 sawi naik no nih. Iya, sih, ganti ya, nama ganti. Apa salah jalan? Aku ganti HP. Kang, lamun di Samsung. Wah, ini untuk mangan baru. Araq, araq bahasa keluarga, tuan kanca. Sambal tolang komak, banget. Serius. Sebelum side datang no, wah, nyampe. Jam sekeq nyampe. Oh, ndeq sadu ya. Aiq tu sekali. Ndeq nenem. Kuat kira mah. Ndeq. Wah. Langsung lah pakai tela hasilnya mulai. Langsung lah hasil ke tela. Tahu kan? Ndak araq. Ini Bang Rul ya, si ingat langsung araq ke tela. Ada sekian ratus sama ya kan? 6.000 kadang ada araq. Biasa ya, terakhir. Ini selesai bare, bare. Anu jante. Berembe gedan kalkulasian. Deh, pun lueq jari pas. Nah, keburu Rul itu ingat. Ngelat. Lebih baik. Ini mulai aja. Mana noh? Setengah jam. Nggak usah bakaran di sana. Jilbab, Pak Iman. Ngopi dengan. Ini kopi nih. Tuh, Pak. Ndeq ngopi. Sudah mana? Meriq dia. Ya. Aman. Opengan no. Opengan. Ada opengan ya. Tahu ndeq berembun, kepeng YouTube, lain kepeng fotoan, YouTube kan ndeq, ngopi ndeq. Ah, ngopi sebenarnya aku jaq. Anu, sengaq saq besuh. Malam pirang ngopi, misal sembilan begadang. Itu jangan waktu. Baris dia ngerokok. Baris, nah, aku ngedut. Ada menjelaskan dulu, baris, saya. Suka kembali, aduh. Kau udah 6 tahun, suka telah. Ai, sambil aran ai ya. 15 apa 20 dia? Iya. Bulan soal pamat, malam. Jangan-jangan ai ini yang di sana. Halo, ai. Bangki kalau araq doang, ndeq paham itu ya. Batur. Wah, deh, deh. Dok mas, deh. Nah. Daraq siq lae bareh beh Badri dah. Pas nyongkolan. Ah. Karena sudah azan, kita cukupkan sampai di sini. Ini sesi 2 dah. Insya Allah nanti kita sambung sesi 3. Dena setelah. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bareng. Iya, mana? Halo.